Eleni to gwiazda, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Doskonale znają ją również mieszkańcy gminy Choceń i sąsiednich miejscowości, którzy tłumnie przybyli do kościoła na niedzielny koncert tej wokalistki. Publiczność z wielką przyjemnością słuchała znanych przebojów piosenkarki. Wiele utworów śpiewano razem z gwiazdą, co otworzyło niemal rodzinny klimat. Eleni przyjechała do Chocenia na zaproszenie starosty włocławskiego Kazimierza Kacy. Dziękujemy bardzo. Jesteśmy wszyscy pod wrażeniem. Przepraszamy, że z początku byliśmy troszkę tak onieśmieleni, ale przed taką artystką i przed tak wielką postacią naszej piosenki chylimy czoła. Dziękujemy bardzo na ręce pani dla całego zespołu. Dziękujemy bardzo. Występ Eleni towarzyszył uroczystościom zorganizowanym przez wspólnotę samorządową powiatu włocławskiego z okazji 94. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Głównymi punktami uroczystych obchodów tego święta były msza święta odprawiona w intencji ojczyzny oraz koncert Eleni.
Eleni wniosła w pochmurny listopadowy dzień trochę greckiego słońca i tak potrzebnego w te jesienne dni optymizmu, bo jak sama gwiazda twierdzi, pogoda ducha i radość z drobnych przyjemności pozwalają cieszyć się życiem nawet w deszczowe i ponure dni. W swoim repertuarze mam wiele piosenek greckich i chciałabym dzisiaj chociaż jedną z piosenek zaśpiewać. Tak jak ksiądz proboszcz powiedział, mam dwie ojczyzny i tak jest. Grecja i Polska jest mi bardzo bliska i jestem przez to bogatsza, bo mam dwie ojczyzny. Urodziłam się tutaj w Polsce, w Bielawie, jako 10. w rodzinie. A więc teraz lecimy do Aten. A strachu ja jestem. Po koncercie starosta zaprosił mieszkańców na ciepłą herbatę do służącego nie po raz pierwszy swoją gościną lokalu Marysieńka. Tam podziękował wszystkim sponsorom, bez których organizacja tego koncertu nie byłaby możliwa. Obecni na uroczystości goście mieli okazję wysłuchać pieśni patriotycznych w wykonaniu Iwony Woźniak i Mirosława Politowskiego, grupy La Festa Duo. Ja płynie sobie, aż po nieba kres. Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to niecelna szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najpiękniejsza. Śpiewali